Munasqa amigos, imaynalla, walejllachu manachu, watiqmanta kutimusanchis kay Tata Diospaq palabranta ñawirinanchikpaq. Qankuna yachankichis astawan iskay killa ñaqa kinsa killaña kanqa maypichus kay pandemiapi kasanchis, kay unquy ukhupi kasanchis. Imaynallata rikunki, llakisqachu, kusisqachu? Chayrayku noqa kaypi ñawiriyta munani kay San Mateo hatun t'aqaynin ocho, huch'uy t'aqaynin 23 nisqata. Maypichus parlawanchis Jesusmantawan discipulosninmantawan, maypichus uj hatun qochamanta uj orillamanta waj lado orillama pasasaranku. Ajinata nin, Jesuswan discipulosninwan yaykusanku barcaman. Entonces chay barcaman yaykuytawantaq pasasaranku uj orillamanta waj lado orillama. Chantataq hamusqa uj hatun wayra maypichus barcota kaymanta haqaymanta kaymanta haqaymanta apasqa. Maypichus discipulosqa luchasanku mana atisankuchu. Pero paykunaqa qonqarpasanku Jesús chaypi puñusasqanta. Chayrayku chantataq hatariytawan ninku, Jesús, Jesús, undiyukusanchis, wañusanchisña, Jesús, sayariy ari, salvawayku, Jesús. Kuntan tapurisayki, munasqa amigo. Hatunchu llakikuyniyki o hatunchu kusikuyniyki? Noqa creeni maypichus kasanki, maypichus uyarimusawanki, qanwan Jesús kasan. Hatun llakikuyniyki chayqa noqa nisaykuq cosata. Qonqarpasanki Jesús kawsayniykipi kasanta. Sapallayki sufrisanki. Kaypi discípulos barcopi kasranku, 12 discípulos y Jesusnintin. Pero paykunataq sapallanku luchasanku, mana atisankuchu kayma haqayma, ya yaku yaykusaraña chay barco ukhuma, paykunataq manchikuywan ninku, Jesús, Jesús, hasayariy ari, undiyukusanchis. Paykuna wayra hamuqtinkama Jesusta hatarichinkuman karqa chayqa, Jesusqa ninman karqa, wayra hatariy, sayay wayra, wayra sayanman karqa. Pero paykunaqa qonqarpasanku Jesús chaypi kasqanta. Chayrayku paykunaqa manchay manchikuywan nisanku, Jesús, sayariy ari, sayariy. Y Jesusta sayariytawan nin ajinata. Kay hatun t'aqaynin 8, huch'uy t'aqaynin 26 nin ajinata. Y Jesustaq nirqa ajinata, Qharis, ancha uñita creeyniykichis, ancha uñita feniykichis. Munasqa amigo, qan manchikuywanchu kasanki? Manchikuywan kasanki chayqa ancha uñita feniyki. Chayraykutaq kaypiqa Jesús nin ajinata. Jesustaq chanta hatariytawan nisqa ajinata, Wayra sayay. Y wayrataq kasuytawan sayan. Y discipulosnintaq nisqanku ajinata, Imayuqtaq kay runari? Wayrapis kasunqa. Munasqa amigo, chay Dios qanwan kasan. Chay Jesús qanwan kasan. Manchikunki chayqa Jesusta waqyariy kawsayniykima. Manchikunki chayqa Jesusta waqyariy familiaykima. Munasqa amigo, hatuchis bendiciones qampaq kachun. Ama qonqarpaychu Jesús qanwan kasan. Ama qonqarpaychu pay qanta acompañasasunki. Si qan manchay sufrisanki chayqa, Jesusmanta qonqarpasanki. Chayrayku munasqa amigo, hatuchis bendiciones kawsayniykima chayamuchun. Uj día nin, uj wawawan tatanwan yanta autopi risaranku. Chantataq autowan rispataq yanta pincharpakusqa. Y chaypitaq tatanqa nin ajinata, kunanqa imanasuntaq, mana kay kaypi nima kanchu yanapanawanchikpaq. Y wawataq nin ajinata, tatay, pero manaraq oranchischuqa, manaraq oranchischu. A veces ajina runa kasunman. Manaraq qan oranki chayqa, hatuchi milagrosta rikuwaq, orawaq chayqa. Manaraq oranki chayqa, oray munasqa amigo. Diosmanta mañakuy. Jesús qanwan kasan. Hatuchis bendicionen.